To pini neli arni kangsam neli Jiten Phangcho Jyoti YouTube along pen neli live kevang aputhak alam abangke nanglitum hala neli thumbnail kebipon ta nanglitum theklongpo tahai lo. Lasi pini non arni kangsam neli labangso achatai along kevang ke ili ta inut a-Christian lo. Setame asap o BJP atum Christian adhorom aphan isi kijui ason lapen isi party anatsi isi klempon rong. Laso aputhaksi neli isi abangke Christian leader atum setame, mondoli a-leader atum setame, lapen ili la Christian atum an abangke isi kopisi matha dampo, isi lake manghumeme, lapen isi abangke pini kelempon thap nangnak lapusonsi ili theklong. Si kedamtang tame theklonglo, BJP a-office alongsi Christmas, advance Christmas katalon. Si halabangso advance Christmas katalon chokche pu neli pu-an dei, setame la kadokave keklem ke choklo. Setame alihi kechopha ta chopha ponlonglo. Lahai ta neli pu dei, setame alam abangke BJP atum abang dhorom kadokave dhorom aphan ta inghon pu alam abangke isi abangke kopi akanghon ne matha dam meme. Lasi kedamtang an ke BJP atum chepherelo. BJP asorkar ke Christian aphan detdetlo. Lasi non abangke Karbi Anglong mate Karbi hiyan, monit hiyan si kachesong mate nanat lam kachevar, mala lam kachepangjar asonsi dolo. Lapen ajoksi BJP asorkar atum ke Christian adhorom aphan kelangselet pik pusi penang an atum akejong do. Setame jo netum abangke BJP atum ke Christian atum adhorom aphansi netum ke BJP office alongsi netum ke advance Christmas tame netum ke katalon pon. Lasi netum ke langselet le pusi alangtum ke kadokave Christian a-religions mate Christian amonit an arat aphan ke alang ke kachepaklanglo lapen akaprek akaprek adhorom aphan ta monit an aphan ke alangtum chepaklanglo. Thik ase. Setame labangso kachepaklang abangke lake isi langdamlo pulote, nelitum Christian atum abangke, neli inut kamatha abangke, dhorom amen politics along ponrong pensi kepathu rong abangke, lapen chesorsar erong abangke lake chokche. Komatsi kechokchelo pulote, Sar Tuliram Ronghang le kechokche ta kali. Ne alangliphan pudamde. Pini BJP along kedo, Christian ta do, Hindu ta do, Bhokto ta do, Bisu Hindu ta do, Muslim ta do. Setame ne kejong dam kangtung abangke neli inut a-Christian lo. Neli kepudamji abangke CM Tuliram Ronghang aphan le kechokche pu ne pu-amde. Lapen BJP asorkar le kechokche pudamde. Neli kepudamji abangke Christian atumsi dhorom ke ha politics along kepon. Lasi Christian atum chemathatha. Ko-an angdengsi non kelelo. Lasi Christian atum, ilitum Christian atum ke kopi apotsi non pirthe kopi manpo ma pu apor ahut, lapen ko-an angdengsi Arnam pen monit kachetebok nangpo ma, labangso angdeng kele un ahutsi pini methang adhorom aphan sitame kephalang, kephalangno, politics alongsi kepon. Non la advance Christmas puta ason thaklo. Non kedamtang non Nilip Chokihola along sitame, haladak tame Advance Christmas pu talonlo. Sitame hala BJP a-flag along hala neli thumbnail kepi ta do. Lapen non social media Facebook along tame ilitum theklong. Lasi halaso a-flag along tame BJP amir apu a-symbol si hadak ketar. Lapen haladak pini council kachari atum aphan pina an Team Karbi Anglong atum aphan ta phari pu phali pha tame. Chephan seta haladak Advance Christmas along abangsi Arnam alam apor ahut lapen Arnam alam kethanji jumisen jumisen Khristo akai alamo lapen pirthe athak amahang nangkethek kahache alam, pap pen kapejokji lapen kap kopi athesi Jisu Khristo mahang thek nangkok ma labangso aputhak kethan nangji. Labangso alam apor abangke pini kasorsar si vanglong. Kesorsar si klemronglo. Kopisi kasorsarlo? Pina an atum kipu abangke BJP atum ke Christian aphan langselet-o pu social media along kachiyong thap pen apotsi haladak ke laso alam aphuthak si kevan. Labangso Advance Christmas katalon abangke ne direct ladak neli inut a-Christian pen kipuji abangke lake Advance Christmas katalon kali lake. Lake BJP a-meeting. Lake laso BJP a-meeting kapinchongdet ke komatlo ma pulote Christian atum. Christian atum chelangtha. Neli dak pen kipuji abangke lalo. Ili Christian atum si kechokche. Pini Sar Tuliram Ronghang haladak mei meeting along Bible apot alam pen kapaningje re kapathar ta komat atumlo lake Christian atum. Christian atum si lake labangso angdeng ke alang angho kejok. Tuliram Ronghang angho kejok. Roman alo along det keja atum alam kroi nangji pu alam aphuthak ke lake. Laso alam aphuthak ke politics pathuri. Lake Christian atum tame pirthe alam ta chini-et nangji pen pirthe keja atum aphan ta chini-et nangji pu alam si hadak ke kipu. Neli ta lahai alam ke chini. Lasi neli ladak abangke neli amoka hala Sar Tuliram Ronghang aphan ne pu-am de. Bang a-political lo, bang ke council kasi lake or ka kelangji abang lo, Bhokto along ta dunpo, Bisu Hindu along ta dunpo. Ajat adhorom along ta dunpo. Ajat adhorom amondir along ta dampo. Ajat amondoli along ta dampo. Setame Christian atum, Christian atum pini politics emethang adhorom pon onglo. Lapen politics pathu onglo. Neli pudamji abangke. Lasi neli langbomlo, labangke neli pini vepor live kevang lalo. Pini Christian atum ta evangelist do, pastor do, missionary thetan thetan atum do, pini thekser thekser atum do. Setame la ilitum Christian adhorom politics along dun choktanglo. Kopi apotsi meeting along tin dhorom pon nangne pu lam ningje setame kopi apotsi meeting alongsi isi ahobha ason kapinchong komatlo ma pulote, Christian atumsi Sar Tuliram Ronghang angho along Bible apot kejokdam. Chephangno ri. Christian atum chephangno ri. Non Arnam pen monit kachetebok apor. Nangli methang adhorom aphan chinghon him. Mo non langdam nana. Pini Bhokto atum ha political along lam pathan ma? Alangtum hastro lam pathan ma? Pini Bisu Hindu ta hastro do. Halatum labangso halaso along pen meeting along along pen jui-i ma? Halatum akaprek kaprek asai angdeng tame ha BJP asai hem office along, amoka kaprek kaprek along, hadak si lam kepathan, akaprek party aphan kepasorsar, opposition aphan kepasorsar. Lason angdeng kepondun do ma, theklong ma, Karbi arat atum theklong ma? To de comment nangpin tha, theklong pulote. Ta Christian atum ke pini BJP asai ahem along, BJP office along, advance Christmas kesalon tan ke manghumeme ayam lake, isi ke methang adhorom aphan kachepinper lake. Badu aphan ni dhorom aphan ni ponde, amoka Bisu atum si keklem, amoka bhokto atum si lahai kenai klemdun pu kali. Christian atum si lake kachevar, lapen kachephalangno. Laso alam aputhak abang ke pini evangelist atum, lapen pastor atum, lapen missionary atum, khobha along lahai chepari pame nangji lapen mondoli along chepari pame nangji. Kali le pongte Khristo adhorom kerim lapen bangso pirthe athak Jisu Khristo thengpar aphan athak alangli apran kachipi abang ke ale pavedetji ke Christian atum si plangdetpo. Neli ke direct si pupo. Nang missionary aphan ta lasi direct nangpupo. Pini pastor atum aphan ta direct nangpupo. Lapen pini evangelist atum aphan ta direct nangpupo, lake che-control masi. Lapen pini Christian atum che-control masi labangso aputhak abang. Dhorom amo ke jui-iri. Lapen dhorom ke politics pathu-iri. Lasi neli ke lake chokche, chokche binong lake. Neli hala akaprek kaprek Sar Tuliram Ronghang Bible alam ningje ret ta ho pu. Ningje ong mi onglo. Neli pu-om de. Sitame lahai alang kepon e komatlo ma late Christian atum. Advance Christmas talonji pulote elong adim phir along do ke, phir mesen along do ke. Pini Borpathu aklam along tame, akaprek kaprek along tame klem non. Mesen mesen Arnam alam hadak tok ngoi le. Sitame kopilo BJP a-office ahem alongsi advance Christmas ketalon. Lapen haladak BJP a-leader sai se Team Karbi Anglong atum det aphan si hadak kepha. Kopisi kephalo pulote lake ali kacho-en. Arnam aphan le anong apathe kali. Jisu Khristo aphan anong apathe kali. Amoka CM vanglo pulote, amoka EM vanglo pulote, amoka hala aphan phalo pulote, poisa nangpiji, poisa nangleji pu lake Christian atum si lake keklem. Christian atum si lake tangka. Tangka ajoine si lason keklem. Lasi Christian, ili Christian atum hingno. Hingnopik hangjang non ba. Ta pini anta mondoli keja atum pastor atum setame pini Karbi Anglong ne ajat admission aphan ta ne dak ke pupon-et pu neke. Nangtum ajat comment nangpinon, ajat nanghingno nangpunon. Setame lake mondoli keja atum lapen reverend atum, lapen missionary atum, lapen evangelist atum, Christian atum lake chepare chot nangji. Nahok amei along non chepare chot nangji lapen hem along chepare nangji lapen mondoli along chepare nangji. Laso ateng te itum Christian atum adhorom chingthu phunji la. Lapen Arnam Jisu Khristo pirthe athak alangli pran kachipi. Lapu-an akeduk pensi itum non Christian atum si labangso pirthe phangno dak-i la. Pini akaprek kaprek dhorom aphan langtha. Pini bamun atum ta, pini hadak mondir along kam keklem atum non, ajat adhorom abang dhorom ke kemang kam. Honghari atum setame abangke adhorom chinghonve. Politics along pathuthe. Politics along klemkle. Sami kaiketa ale ke-idong. Mei meeting along ta ne theklongverlo social media along ta. Pini amuka CM Arnam alam pathan aret. Pini amuka MLA Arnam alam pathan aret. Pini Arnam Pini MP Arnam alam patharat komatsi kethan unlo la. BJP a-party along ke, la party along kedun toi a-Christian atum. Mondoli pen kebardun atum. Pini mondoli akam keklem atumsi pini party akam keklem chonpro. Pini prayer center along Arnam kardom pen kedo atum lapen fasting ke-en atumsi haladak si penang atum abang ke politics keklem chonpro. Ne kadokave aphan pu amde. Arnam aphan Jisu Khristo aphan kekroi pame atum kekroi pame. Lapen chinghon pame atum keklem keklem pame. Setame Christian atum non abang ke pudamlo pulote amethang adhorom aphan charple ongchotlo. Labang ke neli ke pini abang ningje dagi. Nephan Christian atum an nephan hutur nangbi tame. Christian atum an jiten phang chuchokche putame. Alang ke mesak abang kali pu nephan nangpu tame, Christian atum an nephan nangpu tame. Kalidet abang atum ta nangpu tame. Tame ne kadokave adhorom aphan pu amde. Non ta BJP asai hem along Advance Christmas keseng na komatsi keklem lake. Komatsi organize lake. Christian atumsi organize lo. Pini dak Chokihola along ta son thaklo. Nilip along ta konat adim lone. Setame hala BJP a symbol si hala Advance Christmas along hadak a-symbol bidun tan. Lapen hala Arnam lam etham apor ahut pini kasorsa alam si ningje rong. Lapen social media along anta ningjelo. Koson lonte. Lasi pini labangso live ne kevang abang ke la-ansi ingtonlo, lasi pini mondoli ne akaprek adhorom atum an aphan pu-an abang ke chirimvet mati. Honghari punon, Bhokto atum punon, Bisu Hindu atum punon, Christian pen abat akaprek an atum abang ke bang aron dovet, bang ke klemvet. Arnam aron te Arnam aron, monit aron te Arnam, monit aron. Political along alam te political along alam. Bang ke klemvet. Tame Christian atum abang ke mondoli along ta pondet. Ha, hem along ta pondet. Amethang along ta chepondet. Ha bang along ta pondet. Ha pirthe along ta pondet. Social media along ta pondet. Mai meeting along ta pondet. Nahok ta ponla. Lasi laso ateng pulote neliphan jong heli nangpu seta, jong heli jiten phang chuchokche pu nangpu seta. Lake Christian leader atum la pini social media along neli kevang abang ke, neli sodak pen kipu abang ke or Karbi Anglong Christian atum an, labangso aphuthak abang ke Reverend atum non, missionary atum non, evangelist atum non, pastor atum non, labangso abang ke mai meeting along chethan pame masi. Lapu kali pote Arnam pirthe kevang ale ave. Ale avedetpo. Lapen Jisu Khristo kebikang adhorom rong roju-idetpo, politics pathu-idetpo. Non ta pathu-itanglo. Laso apotsi neli pini live kevanglo. Lasi lam batpik tahaipo. Kadokave atum nangkelangdun atum aphan tame. Nanglitum labangso aphuthak abang ke decision en pame masi. Chelangno dak onglo. Halo, kardom.